zomwe analemba a chipani cha Democratic Progressive Party pa sambalo la mchezo la Facebook pamene amafotokoza kuti akuthamangisa ndithu timu ya MCP ku chigawo chapakati ku Lilongwe kumeneko. Zimezi titha kusimikiza kuti zikuoneka zonoti zikupherezera ndithu khani imene ikubwera makaposera ndithu kuti zimene zachitika pa Chilimampunga ground pamene a chipani chimene cha DPP akuonza ndithu kuti kukachitikire msonkhano umenewu zikuonesa zoti ndi zodabwisa kwambiri. Tatiye ntoneni kumapeto kwake tipitirize makandi uthenga umene tifuna kugawana pamenepa. Imeneyo Chilimampunga ground kukonzekera kubwera kwa mpulumutsi Arthur Peter Mutharika mawa pachema pano Chilimampunga ground. Akuti agona pompano adikira atati pompano. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Msonkhano uli mawa koma lero pali chonchi. Nimene tikuchitira pano pa Chilimampunga ground pamene tikuyembekeza kufika kwa mpulumutsi Profesa Arthur Peter Mutharika. Msonkhanowu ndi wamawa koma uku ndikukonzekera chabe, aliyense wafika pano msonkhano wamawa. Profesa Arthur Peter Mutharika chabwino taona ndithu pamenepo anthu kusangala kudumpha chonsecho ndithu siku lomwe kuchitike msonkhano lomwe ndi loweruka pa 30 August 2025 lisinafike komano anthu ndithu kusangala ngati siku la msonkhano lafika kuimba ndithu nyimbo zotamanda amene Arthur Peter Mutharika omwe ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party komanso Alfred Gangata ndi gulu lonse ndithu la chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Komano funso lomwe likumabwera ndionena kuti kodi ndi chifukwa chani zimene zikumachitika maka ndithu kumene kupita mtsogoleri wa chipani chimene cha Democratic Progressive Party kumakhala zonoti kumazaza anthu kwambiri kuimba nyimbo zomutamandira kutani komano tikatengera maka mbuyomu mu chaka cha 2019 pamene ndithu anthu ankapita ku chisankho chimene chinapezeka zonoti chinali mavuto angapo, tinaona ndithu kuti kumachitika ndithu zionesero zosiyanasiyana anthu ndithu amayenda ndi zibonga maduka njoyera ndithu kuthamangisa kunoti iwo ndithu afuna kuthana ndi a chipani cha Democratic Progressive Party ponena zona kuti usogoleri wa Arthur Peter Mutharika ndi kuti unalolephera umene ndithu unaononga ziko ndi nthawi imeneyo ankafuna ndithu kuti anthu amene achoke. Tinaona ndithu kuti chisankho chinachitika a DPP anachoka ndithu mboma. Komano ndi chifukwa chani kuti usogoleri umene woti unakanidwa mbuyomu panopa ndithu anthu akakhale nawo chidwi kuthamangira. Nkhani yetu ndionena kuti anthu ndithu akutha kusiyanisa maka ulamuliro umene wa chipani cha Democratic Progressive Party mzaka za mbuyomu pamene ndithu unali ukulamulira ku dziko la Malawi. Tikupempha kuti ambiri tikutsatira bwino maka ndithu mene zimakhalira zinthu nthawi imeneyo kudzafikanso pamene chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwatu ndi Tonse Alliance analowa mboma. Zinaonesa zona kuti zinthu zambiri sizinayende bwino chifukwa mu nthawi imeneyo anthu ankalonjeza anthu amene akunena zona kuti azagula ndithu fertilizer ochipa 4000 nkanthu anthu azakwanisa kudya katatu pa tsiku. Zambiri zimene analonjeza komano zinaonesa zona kuti zinthu zimenezozo zinakanika kuti zikwaniritsidwe komanso zimene ankanena kuti anthu azadya katatu pa tsiku zinthu zimenezo zikupeza zoti ambiri makamaka ndithu anthu akumuzi
akumapeza zoti ena ndithu akumagona osadya kumene kusowa chona kuti atula chani. Ndi zinthu ngati zimenezi ndi zimene ndithu zikupangisa anthu kunena zoti bora ndithu azibwerera kwa Igupto kuja kuti amaphula njira za moto koma kudya kokha ankadya kakanali kamodzi pa tsiku komano kudya kokha ankadya kusiyana ndi padakali panopa. Zimenezi ndithu ndi zifukwa zina zimene zopangisa zono kuti anthu azikhala kuzaza kumeneko mwina ndithu kupeza chipulumutso. Enatu akumazabwera kumafotokoza kuti kuli bwino ndithu ukavotera lesa ivo kusiyana ndi anthu amene ndithu akupitiriza kuperekabe bodza makapolonjeza zinthu zambiri zonena kuti mbuyo mwanalonjezapo komano anthu amene wanakanika ndithu kukwanirisa. Ndi akumabweranso ndithu kuti azapereka ndithu 500,000 kwa mwana wina aliyense ndithu amene wabadwa. Zomwe mukuona kwa anthu ena akuti zinthu zimezi ndi zovuta ndithu kukwanirisa makapotenga ndi rekodi yawo kuti amalonjeza zinthu komano ikafika nthawi kuti akwanise zinthu zimenezo amazapeza zoti akukanika ndithu kuti akwanise zimenezo. Taonapo ndithu anthu amenewa akulonjeza fertilizer zimenezi komanso pano kumazabweranso kumana kuti atsitsa fertilizer ameneyo komano zotsatira zake anduna kumeneko akumabweranso kumene zona kuti yayi anthu kuli bwino muzikagula fertilizer wamanyowa kachani uzochipa zinthu zambirimbiri zonena kuti ndizosiyanaso ndi zimene amakhala akuyankhula atsogoleri akuchipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Komabe potenga ulendo wa kuchisankho chimene chichitike pa 16 September chaka chino cha 2025 ukuyandikira kumeneko ndi kumene kuzakhala chiweruzo chenicheni kuti kodi chigulu cha anthu chimene chikumasonkhana kumeneko chikuthandiza zoti anthu amenewa ndithu akukondedwa kapena akungopita kumeneko kukamaka kukataya nthawi kumeneko. Komabe potenga ndi kafukufuku amene ndithu amakhala akuchitidwa ndi mabungwe osiyanasiyana tikumbe kuti mbuyomo Afrobarometer anaperekapo ndithu kafukufuku wawo amene amasonyeza kuti chipani chimene cha Democratic Progressive Party chili ndi kuthekera kozachita bwino pa chisankho chimenechi. Enanso ndithu mabungwe angapo akhala ndithu akubwera kuzayikira umboni ndithu kuti amenewa ali ndi kuthekera ndithu kozachita bwino pa chisankho chimenechi. Mwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati maganizo alipo mutha kutifotokozera comment section ko, koma popereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sewaliyo panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndicho ingoti nkhani zambiri zikamachitika ndete zitha kutipeza mosavuta.